plab tsis mob ntev dhau li pas koj, twb mob tau 20 tawm xyoo no ne kuv tus me nyuam cuag los kuv txhawj txhawj no kuv thiaj tias kuv lam piav rau kuv tus me niam poj cuag, wb ho sab laj rau koj kwv seb koj puas yuav pab tau ib xuv los rau nws noj thiab. Txoj kev tuag tuag li me nus. Txoj kev tuag mas yog cov ua hav raug tso no mas thiaj xav tuag xwb, ho yog cov uas nyob ib yam ua neej zoo zoo no mas txawm los laus los tsis xav tuag li os. Tab sis mas yog koj lub qhov ntawm ko yog yaj no ces zoo kawg mas, lub qhov ntawm ko ces thaum koj tham qhia kuv ces kuv paub hais tias yog mob mab lees los yog tias lus Meskas yog cancer, tab sis lus Nplog thiab lus Thaib no ces peb hu ua tias mab lees nab lwm a xej no ces yog tias yog nws yog cov kua dej daj daj yug yug yus lub cev ntawd lwj ua mab lees tuaj, ua cancer tuaj xwb os. Ces yog koj noj li ko yaj ko ces koj tsib noj rau kuv ka las tis tau tias yuav tsum zoo. Ces ib chim tsaus ntuj tim peb no kaj ntug tim nej ko no ces koj mam li kom koj tus niam tais ko thiab koj nej ob leeg xa los ces kuv xa tsuag tsuag rau nej tag ces Hmoob Nyab Laj thiab uas cov Hmoob Xam Nws lawv tos tos kuv heev thiab ces tej zaum kuv yuav pais kho lawv tod thiab. Ces kuv hais koj tias yog ntawd koj xav tias koj yuav, kuv twb ho tus no twb ok no koj yuav xa cov muaj zog pab li cas ntxiv los koj yuav hloov li cas os? Koj muab cov tshuaj, koj muab cov tshuaj thaij rau kuv, kuv mam ntsia tib zoo saib kuv puas tsim nyog hloov. Yog tsim nyog hloov ces kuv mam hloov. Lub ncauj plab kuv hais koj tias mob kub qhov ncauj iab npaum nkaus li yeeb thiab uas lub caj pas ces ua no ces tam sim no ces lub ncauj plab qhov kub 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 ntshe los mus rau lub cev npaum nkaus li uas muaj ib lub hij tshuab na qhov ntawd ntshe zog tab sis mas lub ncauj plab ntshe mob ntev dhau li pas koj, twb mob tau 20 tawm xyoo no ne kuv tus me nyuam tau 21 no ces ntshe mob ntev heev os. Yog mas, yog mob ntev heev os. Ces yog mob ntev heev ces koj sab ob qho heev dhau ces tsis ua cas tab sis mas kuv ntsia tam sim no koj lub ntsej muag nws tshiab mus dawm deb heev os, tsis ntshai txoj kev yuav ntshai tsam yuav plob yus txoj sia yau lub zus mus ntawd nws tsis ntshai os. Yog lub qhov yaj thiab koj ntsej muag twb tshiab ko ces txhais tau koj cov xeus cov roj ntsha muaj zog tuaj koj thiaj tshiab tau na, yog tsis li ntawd ces koj yuav daj tshaj ko. Ces qhov tseem ceeb tam sim no qhov kuv ho yuav qhia koj ua nus mas ib yam li kuv yug cov me nyuam coob coob ces thaum kuv yug kuv tus me ntxhais thib tsib ces lawv xuas cov ciaj uas peb to to me nyuam koj twb paub ne yom es kuv tus niag tais tais no ces kuv tais tais nqaij na, tais cov paj mus rau kuv lub tsev me nyuam. Tam sim no ces kuv hais ncaj koj ua nus tias tsis yog tham qhov kev phem kev qias neeg tiam sis tham kiag rau koj ua nus tias koj yuav cawm tau cas koj tus muam twb tsis tuaj. Lub tsev me nyuam ces ntxov pliv ntawm daim tawv nqaij no ces koj yuav yij xwb ces yog koj yuav yij nrog kuv pw xwb ces yuav tuag mob li mob thiab no. Ces kuv paub tias kuv tsis dhau thiab na me ntxhais. Kuv mam li xa tshuaj.